Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah lokasi kebun pisang yang diobrak-abrik oleh serombongan gajah, yang kejadiannya pada Rabu kemarin, malam Rabu kemarin, tanggal 28 September 2022. Itu di kawasan Lhok Panah, perbatasan dengan Cot Cante, Kecamatan Sakti, Kabupaten Pidie. Perbatasan Lhok Panah. Berikut akan kita dengarkan penjelasan dari Imam Mukim Cot Murung, yaitu Teungku Ismail Abdul Muttalib. Nyang nyoe, nama masyarakat Cot Cante dan Lhok Panah. Mohon perhatian dari pemerintah daerah. Kiban nyoe, kamoe ka brat musibah. Jadi ka 5 malam meuklam, gurèe, ya? Meuklam nyoe gajah ka jitamong dalam kawasan pemukiman penduduk. Nyan nyoe hana jiôh lé padum boh ka. Ka gampông. Ka lam gampông, ka lam rumoh. Gampông nyoe. Ka lam gampông. Jadi nyoe harapan kamoe segera diperhatikan nyoe kejadian uroe nyoe. Uroe Rabu. Ti ka 5 malam ka, gurèe. Ka 5 malam. Nyoe ka uroe malam nyoe ka daripada lom.